ס'האלט מען דף מ ו עמוד ב', איבעיא להו, בערך 12 שורות פון אונטן, די ברייטע שורות, איבעיא להו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor פאר די חודש, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע רצה פייגא, בת רבי אהרן צבי עליו השלום, נאך איז היינט נפטר געווארן א יונג ווייבל, מ'האט געבעטן מ'זאל מזכיר זיין, מרת אסתר בת רבי יוסף עליו השלום. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. הספדה, ווען מ'איז מספיד א מענטש, מ'איז מעורר מענטשן צו וויינען, אמאליגע צייטן פלעגט מען דינגען official בעלי הספדים וואס האבן מעורר געווען ממש צו וויינען, זיי האבן געבלאזן שופר, געטון זאכן וואס זאל מעורר זיין מענטשן צו וויינען. פאר וועמען טוט מען דאס? איז עס יקרא דחיי הוה, טוט מען דאס פאר די קרובים פון די מת, די לעבעדיגע מענטשן, או יקרא דשכבי הוה, אדער טוט מען דאס פאר די כבוד פון די מתים, ס'איז עפעס א טובה פאר די נשמה? נאר לכאורה דארף מען פארשטיין, וואס איז שייך יקרא דשכבי ס'זאל זיין די כבוד פון די מתים, די מת קערט דען וואס מ'זאגט דא אויף די וועלט וועגן אים? What difference does it make? ער איז שוין טויט אין די עולם האמת, אויב איז ער ווערט געווען וואס מ'זאגט ווייסט מען דארט און טאמער נישט איז עס נישט מעלה און מוריד. So די מהר"ם מינץ ווערט געברענגט אין די ערשטע, כ'ווייס ביי די מחבר דאכט זיך מיר, די טור דאכט זיך מיר ברענגט עס אויך צו, די real גרויסע ברענגן אים צו, אז יעדע אמונה וואס די אייבערשטער האט געוואלט אריינלייגן אין אונז, האט ער געגעבן א certain מצוה וואס מען וועט מקיים זיין, און דורך דעם וואס מען איז מקיים די מצוה, וועט מען אנקומען צו די ריכטיגע, עס וועט דורכלעכערן די דיקע קאפ וואס מען האט, די דיקע גשמיות וואס מען האט, און אזוי וועט מען אנקומען. מען האט דערמאנט די מצוה ט ז פון די חינוך, ביי ועצם לא תשבו בו, פארוואס איז דא אזויפיל מצוות וועגן יציאת מצרים, ווייל אדם נפעל לפי פעולותיו, א מענטש ווערט נתפעל פון וואס ער טוט, ער ווערט וואס ער טוט, דורך די פעולה וואס ער טוט, גייט אריין די השקפות, גייט אריין אריין אין די ביינער אריין, למשל, די אמונה פון יציאת מצרים מיט קריעת ים סוף, איז דא די מצוה פון פסח און אלעס וואס נעמט ארום דעם, די אמונה פון מתן תורה איז דא די יום טוב שבועות, די אמונה אז די אייבערשטער האט באשאפן א וועלט א יש מאין איז דא שבת קודש. נאר איינע פון די עיקרי אמונה איז השארת הנפש, דאס הייסט אז נאכדעם וואס די גוף שטארבט בלייבט די נשמה וואס דאס איז די עיקר, ס'איז חי וקיים, און אויף דעם איז דא שכר ועונש, און eventually ביי תחיית המתים וועט מען צוריק לעבעדיג ווערן ס'וועט צוריק קומען. נאר וועלכע מצוה האט מען וואס זאל דאס קענען אריין רייסן, אריין גראבן אריין אין אונזער הארץ די אמונה אז נאך די מיתה, even though ס'זעט אויס ווי די story איז over, ס'זעט אויס כאילו להבדיל בין אלף אלפי הבדלות א קאץ שטארבט אזוי איז א מענטש געשטארבן, אבער ניין, דער מענטש לעבט ווייטער, די נשמה לעבט ווייטער, די עיקר לעבט ווייטער, די נשמה לעבט ווייטער, די מצוות וואס מ'האט מקיים געווען, וויאזוי זעט מען דאס, וויאזוי, וועלכע מצוה קען מען טון וואס זאל דאס, זאל עס אריינברענגען, מ'זאל חזר'ן די אמונה, דאס איז די הספד אויף א מת, מ'דערציילט זיינע שבחים, מ'דערציילט זיינע גוטע מעשים, און מ'שטעלט אוועק א מצבה, לאמיר געדענקען ביי א קאץ, רוב נארמאלע מענטשן שטעלן נישט אוועק קיין מצבה, ס'איז אלעמאל די משוגעים וואס יא, אבער על כל פנים דאס מיינט מען ווייזט יקרא דשכבי, מען געבט כבוד ביי א הספד, מען ווייזט אז אונז גלייבן די נשמה איז דא, די נשמה איז קיים, און eventually ביי תחיית המתים עט עס צוריק לעבעדיג ווערן, עט עס צוריק קומען, און דאס איז די יקרא דשכבי, די מצוה וואס די אייבערשטער האט געגעבן מען זאל מקיים זיין בשעת מען באגראבן א מענטש. פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה, וואס איז א חילוק אויב ס'איז יקרא דשכבי אדער יקרא דמתים? נאר וואס דען דאמר, ווען א מענטש וועט זאגן פאר ער שטארבט, לא תספדוה להאי גברא, ער זאגט אויף זיך אז ער וויל נישט מען זאל אים מספיד זיין, ווייל אויב ס'איז וועגן די כבוד המת, אויב ער האט געהייסן מען זאל נישט מספיד זיין דארף מען מקיים וואס ער האט געזאגט. אויב ס'איז וועגן די כבוד פון די קרובים, דעמאלטס האט נישט א מת א רעכט עס אוועקצונעמען פון די קרובים. אויב ס'באלאנגט פאר די מענטשן וואס בלייבן איבער, האט ער נישט קיין רעכט צו זאגן I don't want you to have it, ס'באלאנגט נישט צו דיר, you're not the owner of it, צו זאגן ס'קומט דיך יא אדער ס'קומט דיך נישט. און ניין און נאך א חילוק וועט זיין, לאפוקי מיורשין, מ'האט דאך געדארפט צאלן פאר די ספדנים, די וואס האבן מספיד געווען. אויב די טעם החיוב איז וועגן די כבוד המת, דעמאלס פאר די ירושה גייט אריבער, there still some expenses, final expenses וואס מ'מוז באצאלן, גייט מען נעמען פון די ירושה געלט, whether די קינדער זענען מסכים, די קינדער זענען נישט מסכים, און מ'גייט באצאלן פאר די ספדנים. טאמער איז אבער וועגן די כבוד פון די יורשים, קענען די קינדער זאגן איך וויל נישט, זיי האלטן נישט ביים אוועקגעבן פון זייערע געלט פאר דעם. תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א פסוק, שטייט אין פסוק ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, דער לשון ויבוא אברהם איז משמע אברהם איז נישט געווען אין חברון ווען שרה איז געשטארבן, יעצט ווייסט מען ער איז געווען צוזאמען ביי עקידת יצחק, מען איז געווען אויפן וועג צוריק, און ער האט געדארפט אנקומען catch the next flight צו קומען צו חברון און מספיד זיין. ווייל ואי אמרת משום יקרא דחיי. משום דיקרא דחיי, אויב די זאגן אז די reason פארוואס מען דארף מספיד זיין, די מצוה מספיד צו זיין, איז פאר די חיזוק פון די לעבעדיגע וואס זענען די קרובים פון די מת, דאן איז משום יקרא דאברהם משהא ליה לשרה, ס'איז טאקע ס'איז וויכטיג פאר אברהם, אבער וועגן דעם גייט מען נישט לאזן שרה ווערן באגראבן, לכאורה פון די פאקט אז מען האט געווארט פאר אברהם, לכאורה זעט אויס ווי ס'איז א כבוד פאר די נפטר מען זאל מספיד זיין, ממילא האט מען געדארפט ווארטן פאר אברהם אבינו זאל אנקומען און שוין make it in time. זאגט די גמרא ניין, איך קען ווייטער לערנען אז really איז געווען וועגן די כבוד פון די לעבעדיגע מענטשן, די reason פארוואס מען האט געווארט ביי שרה אז אברהם זאל אנקומען, ווייל שרה גופא ניחא לה, פאר שרה איז געווען א כבוד אז מען זאל ווארטן פאר אברהם אבינו, כי היכי דמיעכב בה אברהם כדי אז אברהם אבינו זאל נתכבד ווערן פון דעם, in other words, שרה האט געוואוסט. מען האט געוואוסט אז דער רצון פון שרה איז אז אברהם זאל דארט זיין, זי האט געוואלט טון וואס זי קען אלעס נישט פאר איר כבוד נאר פאר אברהם'ס כבוד, און ממילא ברענג נישט קיין ראיה פון וואס איז געשען דארטן אז ס'איז געווען לשם כבוד המת, קען זיין ס'איז really געווען פאר די כבוד פון אברהם, שרה האט געוואלט ס'זאל זיין די בעסטע פון אברהם, פאר אברהם. Now איינע פון די סיבות פארוואס מענטשן ווילן נישט מ'זאל מספיד זיין איז וועגן אסאך מאל איז מען מגזם, מ'לייגט צו מעשות וואס האבן געקענט געשען, וואס האבן געוואלט געשען, אבער סטעפאנסקי זאגט אז מ'דערציילט אויף ר' ברוך מרדכי אזרחי, ער איז געווען פון די איינע פון די ראשי ישיבה, ער האט געהאט א ישיבה אין הר נוף, ער איז געווען זייער א הויכע ברייטע געבויטע מענטש, געהאט א ריזיגע קאפל אויפן שפיץ קאפ, האט ער געזאגט אז די הייליגסטע פלאץ אין ארץ ישראל, אין די וועלט איז ארץ ישראל, די הייליגסטע פלאץ אין ארץ ישראל איז ירושלים, די העכסטע פלאץ אין ירושלים איז הר נוף, די העכסטע מענטש אין הר נוף איז ער, די העכסטע פלאץ אויף זיין body איז די שפיץ פון זיין קאפל, אזוי פלעגט ער געהאט א sense of humor, על כל פנים מ'זאגט אז ער האט אמאל זיך אוועקגעשטעלט מספיד זיין איינעם און ער האט געזאגט ער איז געווען אזא מספיד, און ער האט מרביץ תורה געווען, אזא געוואלדיגער בעל מידות, און האט אלעמאל געהאלפן אנדערע מענטשן, ווי ער האט נאר געקענט האט ער געטון א טובה, און איינער בייגט זיך צו, רבי, די פרוי איז נפטר געווארן, און אלץ איז געווען בכח ווייל ער האט געהאט אזא חשוב'ע פרוי וואס איז אים געשטאנען אין די האנט צו די האנט ער זאל קענען מקיים זיין די מצוות, so אמאל דארף מען האבן שכל, דארף מען וויסן וויאזוי צו flip it אזוי די לעצטע מינוט, אבער אויפן פסוק ויבא אברהם לספוד את שרה ולבכותה, זעט מען אז, אינטערעסאנטע זאך, ער איז געקומען מספיד זיין, ער איז געקומען באוויינען, but די פסוק דערמאנט נישט קיין ווארט פון די הספד. די only thing וואס מען זעט איז די negotiations מיט עפרון, וויפיל מען גייט צאלן, טאקע די די חלק די די חלק קרקע ווי מען גייט באגראבן, but מען זעט גארנישט. זאגט די תפארת שלמה, אברהם אבינו איז אנגעקומען צו די לוויה האט ער געציטערט אז פון די הספד זאל נישט ארויסקומען כאילו חס ושלום האט any טענה אויף די אייבערשטער. ער איז געגאנגען שעכטן יצחק, אזא גרויסע מצוה, און מען נעמט דא אוועק אויפן וועג פאר ער קומט נאך אהיים מבשר זיין די בשורה אז ער איז געבליבן לעבן, האט איז שרה שוין נישטא, האט ער מורא געהאט אויפצומאכן זיין מויל, האט ער נישט געוואלט, ער איז געקומען מספיד זיין, but ער האט זיך נישט געקענט נעמען און מספיד זיין פאר חשש אז אפשר וועט איינער חושש זיין אז ער האט עפעס תרעומות אויפן אייבערשטן, ממילא איז ער גלייך אריין אין די גשמיות, גלייך געגאנגען negotiate ן מיט עפרון. זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה, שטייט לגבי די אביהו די זון פון ירבעם, אונז האבן געשמועסט ירבעם איז געווען א גרויסער רשע, און ער האט געזאגט מען זאל נישט ארויף גיין עולה רגל זיין, ער האט געהאט איין זון וואס איז געווען א חשוב'ער זון, שטייט אין פסוק, מען האט דארטן געזאגט וספדו לו כל ישראל וקברו אותו, so אחיה השילוני האט דארטן געזאגט א נבואה אז ירבעם אז פאר ירבעם אז אביהו גייט באקומען א ריכטיגע הספד ווען ער גייט שטארבן. נאר ואי אמרת משום יקרא דחיי היא, אויב דו זאגסט אז די reason פארוואס מ'איז מספיד איז וועגן די קרובים פון די מת, וועגן די לעבעדיגע מענטשן, הנך בני יקרא נינהו, וואס גייט אים אן, די גאנצע משפחה ארום און ארום זענען געווען גרויסע רשעים. אויב אזוי who cares אז ער גייט האבן א נארמאלע הספד, אויב דו זאגסט ס'באלאנגט פאר די מת פארשטיי מיר אז מ'וויל דאס וויסן איז א גרויסע צדיק ער גייט באקומען א נארמאלע הספד, but if it's all about וועגן די קרובים וואס זענען געבליבן לעבן, וואסערע נחמה, מ'רעדט דא וועגן רשעים, פארוואס זאל מען דארפן האבן די כבוד פון די חיים? אלא מאי זעהט מען לכאורה פון דעם אז ס'איז א ראיה אז די הספד איז לכבוד פון די מת, פארדעם האט מען געמאכט א big deal פון דעם. זאגט די גמרא, נעם עס אריין קען איך דיר זאגן אז really די הספד איז וועגן די כבוד פון די לעבעדיגע. די reason פארוואס מ'האט געלאזט אביהו זאל האבן א הספד even though די קרובים זענען נישט ראוי פאר די כבוד, ווייל ניחא להו לצדיקיא דמייקרי בהו אינשי, א צדיק וויל מענטשן זאלן האבן כבוד און חיזוק פון אים, סיי גוטע מענטשן סיי נישט אזעלכע גוטע מענטשן, ממילא even though די מענטשן ארום און ארום weren't up to the game, they weren't up to that stage וואס איז זיי געקומען צו האבן די כבוד, אבער פאר די כבוד פון די מת איז געווען אז זיי זאלן נהנה זיין דערפון. תא שמע, איך ברענגען א ראיה, מ'רעדט וועגן די אנשי ענתות, די אנשי ענתות אין ירמיה זענען געווען גרויסע רשעים, שטייט אין פסוק לא יספדו, מ'וועט זיי נישט מספיד זיין, ולא יקברו, מ'גייט זיי נישט באגראבן, so דער אייבערשטער האט זיי געשאלטן, זיי גייען נישט האבן קיין הספד ווען זיי גייען שטארבן. אבער לכאורה זעהן מיר פון דא אז א הספד איז וועגן די כבוד פון די מתים, דער אייבערשטער האט געזאגט ער גייט נישט לאזן מ'זאל זיי מספיד זיין, טאמער ס'וואלט געווען וועגן די כבוד פון די חיים, פארוואס וואלט מען צוריק געהאלטן פון די צדיקים די קרובים וואס בלייבן לעבן צו האבן די הספדים, אלא מאי מוז זיין ס'איז געווען א עונש פאר די רשעים וואס זענען געשטארבן. זאגט די גמרא ניין, אין אמת'ן אריין קען איך זאגן די הספד איז וועגן די כבוד פון די חיים, די reason פארוואס די אנשי ענתות האבן נישט באקומען קיין הספד, even though די הפסד איז פאר די קרובים וואס זיי זענען געווען צדיקים, ווייל לא ניחא לצדיקיא דמייקרי ברשעיא, קען זיין די צדיקים ווילן נישט אז די רשעים זאלן נהנה זיין פון זייערע הספדים, טאקע עס איז פאר זייערע benefit אבער זיי זוכן נישט אז רשעים זאלן האבן עפעס דערפון. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון דעם וואס ירמי' האט געזאגט צו צדקיהו המלך. ירמי' האט געזאגט בשלום תמות, אז ער גייט שטארבן, אז ירמי', אז דער קעניג צדקיהו גייט שטארבן בשלום, ובמשרפות אבותיך המלכים הראשונים אשר היו לפניך, כן ישרפו לך, אזוי ווי מען האט פארברענט די נכסים פון די פריערדיגע קעניגן, אזוי וועט מען פארברענען דיינע נכסים, והיה אדון יספדו לך. So, צדקיהו איז געווען דער לעצטער קעניג פון מלכי יהודה. די בבליים זענען געקומען, זיי האבן איינגענומען מלכות יהודה. האט דער נביא מנחם געווען צדקיהו און האט אים געזאגט אז even though ער גייט יעצט פארלירן די מלחמה, אבער זאלסט וויסן, שטארבן אין די הענט פון די בבליים גייט ער נישט, ער גייט שטארבן א natural טויט בשלום, naturally, און מען גייט פארברענען אלע זיינע חפצים אזוי ווי מען האט געטון ביי די אנדערע קעניגען, און מען גייט אים מספיד זיין, מען גייט זאגן הוי אדון, מען גייט וויינען נעבעך די קעניג איז נפטר געווארן. so צווישן די זאכן וואס מען האט אויסגערעכנט איז געווען אז ער גייט זוכה זיין אז ער גייט האבן א הספד, right? אז צדקיהו גייט האבן א הספד. ווייל ואי אמרת, אויב דו זאגסט משום יקרא דחיי הוא, אז די הספד איז וועגן די כבוד פון די טויטע, נישט איז וועגן די כבוד פון די לעבעדיגע, נישט וועגן די כבוד המת אליינס, מאי נפקא ליה מיניה? וואס גייט אן צדקיהו טאמער גייט מען יא מספיד זיין אדער נישט? פארוואס זאל דאס זיין א נחמה פאר אים? אלא מאי, די פאקט אז ס'איז יא א נחמה, זעהן מיר פון דעם אז די reason איז, די reason פון הספד איז פאר די כבוד פון די מת. זאגט די גמרא, ניין, נאכאמאל כ'גיי צוריק דרייען, נעם excuse me, אין אמת'ן אריין איז די כבוד, די הספד א כבוד פאר די לעבעדיגע. איי, וואס האט מען דארט מנחם געווען צדקיהו? הכי קאמר ליה, די נביא האט אים אזוי געזאגט, ליקרי בך ישראל, די אידן זאלן נתכבד ווערן דורך דיר, כי היכי דמתיקרי באבהתך, דורך דעם וואס מען גייט דיך מכבד זיין, אזוי ווי דיינע עלטערן די פריערדיגע קעניגן, so די נחמה גייט זיין, מען גייט מספיד זיין נישט אז ס'איז לכבוד פון די הספד, ווייל הספד איז גארנישט קיין כבוד פאר א טויטע, נאר נחמה גייט זיין אז די אידן גייען נתכבד ווערן דורך זיין מלוכה, so די מען האט מספיד געווען הוי אדון ווייזט אז ער איז געווען חשוב ביי די אידן, so ס'איז פאר די benefit אויף די אידן, האסט נישט קיין ראיה אז ס'מיינט פאר די טויטע. מ ז עמוד א'. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון די דרשה, שטייט ביי די מעלה פון די צדיקים, נבזה, א פסוק אין תהלים, נבזה בעיניו נמאס, so אין די קאפיטל זאגט דוד המלך די ערשטע פסוק, מי יגור באהליך, ווער גייט זוכה זיין צו לעבן אין די געצעלט פון די אייבערשטער, מי ישכון, ווער גייט וואוינען בהר קדשך, און ער רעכנט אויס דארטן 11 זאכן וואס דורך דעם גייט א מענטש זוכה זיין אז נאכן שטארבן זאל די נשמה אנקומען בקרבת השם נאנט צום אייבערשטן. so איינע פון די זאכן איז, נבזה בעיניו נמאס, מ ז עמוד א', נבזה בעיניו נמאס, זה חזקיהו מלך יהודה, דאס גייט ארויף אויף חזקיהו דער קעניג פון יהודה, שגירר עצמות אביו, ער האט גענומען די זיין טאטע'ס body ווען ער איז שוין געווען טויט, ער האט געהייסן אחז הרשע, ער האט גענומען זיין body על מיטה של חבלים אויף א בעט פון שטריק, בדרך בזיון, פארוואס? אז מענטשן זאלן זיך אויסלערנען, געב א קוק, קוק וואס געשען צו א רשע, מען פירט זיך נישט אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווערט מען, it's not comfortable, it's not pleasant, האט חזקיהו פארשעמט זיין טאטע מיטן שטארבן, even though ס'איז זיין טאטע, קומט אויס ער פארשעמט זיך אליינס אויכעט, האט ער זיך נישט געזארגט וועגן זיין אנדערע כבוד, ווייל ער האט געוואלט מאכן א statement אז א רשע האט נישט קיין מנוחה, האט ער געזאגט נבזה בעיניו נמאס, ס'גייט ארויף, ער האט אינזין געהאט לשם שמים, ער אליינס איז פארשעמט געווארן מיט דעם וואס ער האט פארשעמט זיין טאטע. נאר ואי משום יקרא דחיי, אויב איז עס וועגן די reason פארוואס מען מאכט כבוד פאר א טויטע, איז וועגן די קרובים וואס זענען לעבעדיג, נישט וועגן דעם מענטש אליינס, דער טויטע, מאי טעמא, פארוואס האט חזקיהו זיך אויפגעפירט בדרך בזיון, ווי ער האט פארשעמט אלע לעבעדיגע? אויב די עיקר כבוד איז פאר די טויטע, וואס מען טוט פאר די טויטע איז פאר די כבוד פון די לעבעדיגע, וואלט ער נישט געדארפט פארשעמען אחז, even though ער אליינס זיין זון האט געוואלט דאס, ווייל אחז איז א קעניג און ממילא פארשעמט ער די גאנצע פאלק מיט דעם. זעהן מיר לכאורה אז די reason פארוואס ער האט עס געטון איז אלץ כבוד המת, און included אין דעם איז א הספד, אלץ פאר די כבוד פון די טויטע נישט וועגן די לעבעדיגע, ממילא האט ער געמעגט פארשעמען זיין טאטע ווייל ס'האט נישט צוטון מיט אים, ס'האט נישט צוטון מיט די רעסט פון כלל ישראל, it's all about די טאטע דער וואס איז די מת. סאו די גמרא נעמט עס אריין נאר צו זאגן יא ס'האט יא צוטון וועגן כבוד פאר די טויטע און included אין דעם איז הספד, אבער די reason פארוואס די reason פארוואס מ'טוט א הספד איז אלץ וועגן די לעבעדיגע. איי פארוואס האט ער פארשעמט זיין טאטע? ווייל ער האט געמיינט גוט, כי היכי דתיהוי ליה כפרה לאבוה, זיין goal איז געווען דער טאטע זאל אנקומען על מנוחה נכונה, ער האט אים פארשעמען אביסל, דורך דעם וועט ער האבן א כפרה אויף זיינע עבירות און ער וועט אנקומען דארט ווי ער דארף אנקומען. פרעגט די גמרא משום כפרה דאבוה משי ליה ליקרא דישראל, מעג מען דען אראפלאזן די כבוד פון גאנץ כלל ישראל כדי זיין טאטע זאל האבן א כפרה? זאגט די גמרא ישראל גופייהו ניחא להו דמחו ליקרייהו לגבייהו, די אידן זענען געווען happy אז די טאטע, אז די קעניג גייט ווערן פארשעמט אזוי האט האבן א כפרה, so ס'איז געווען פאר די benefit פון גאנץ כלל ישראל, טאקע זענען אביסל פארשעמט געווארן וועגן דעם, אבער ס'איז געווען פאר זייערע benefit. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא. רבי יהודה הנשיא האט געזאגט דארטן א צוואה פאר איז נפטר געווארן האט זיי געגעבן instructions, אמר להן, האט רבי יהודה הנשיא געזאגט צו די חכמי ישראל ווען עטס גייטס מיר פירן די ארון פון די שטאט ציפורי, מ'גייט עס נעמען צו די שטאט בית שערים, דארט איז געווען די בית החיים, מ'גייט דארטן האלטן גרויסע הספדים, האט ער געזאגט, אל תספדוני בעיירות, מ'זאל נישט מספיד זיין אין די קליינע שטעטלעך, מ'זאל גיין צו די גרויסע שטעט. ער האט געוואלט מ'זאל זיך צוזאמנעמען א גרויסע עולם און אזוי וועט מען דעם מספיד זיין. נאר ואי אמרת, אויב דו זאגסט אז יקרא דחיי, אז מ'מיינט דא די לעבעדיגע מענטשן, דאמאלס מאי נפקא ליה מיניה, וואס איז אים א חילוק ווי מ'גייט אים מספיד זיין, אויב ס'איז אין א גרויסע שטאט, א קליינע שטאט, who cares, it's about די מענטשן וואס זענען דארט, אויב אזוי וואס א חילוק ווי מ'גייט עס מאכן, לכאורה זעהן מיר פון די צוואה פון רבי, פון רבי יהודה הנשיא אז די הספד איז וועגן די כבוד פון דעם מת אליינס, און ממילא האט ער געוואלט ס'זאל זיין אויף א מכובד'יגע אופן. זאגט די גמרא ניין נעם עס אריין אלך זאגן אז די הספד איז אלץ וועגן די טויטע, אבער קסבר להתייקרו ביה ישראל טפי אז ס'זאל זיין א גרעסערע עולם וועט זיין א גרעסערע כבוד פאר כלל ישראל, ממילא האט ער געבעטן ס'זאל זיין אין די גרויסע שטעט נישט אין די קליינע שטעט. מ'האט שוין נאכגעזאגט אמאל אז די חידושי הרי"ם האט נעבעך באגראבן 13 קינדער לעבעדיגעהייט, 13 זין לעבעדיגעהייט, נאך די לעצטע לוויה האט ער געפרעגט אויב עס איז געווען א גרויסע עולם ביי די לוויה. So ס'קאסט אים זייער money, really דאס that's what's וואס איז אים אינטערעסאנט, וואס גייט אים אן טאמער ס'איז יא א גרויסע עולם, נישט קיין גרויסע עולם, האט ער מסביר געווען אז די לעצטע מצוה וואס א מענטש טוט אויף דער וועלט, איז דורך דעם וואס ער איז מזכה אנדערע מענטשן בהלוויית המת מיט זיין לוויה, אויב אזוי איז א ריזיגע נפקא מינה ווי די לוויה איז געווען, מ'זעט אן די גמרא אויך א similar זאך, ער האט געוואלט ס'זאל זיין די גרויסע שטעט נישט אין די קליינע שטעט, וואס מער מענטשן זאלן מיטהאלטן ס'זאל זיין א גרעסערע זכות פאר די נפטר אז ער האט מזכה געווען נאך אידן מיט א מצוה. טראכט וועגן דעם ארבעט מעורר זיין, ווען מ'קען מעורר זיין א חבר צו קומען, שטארק דיך, קום, ס'העלפט צו פאר יעדע איינער, נאך איינער, נאך איינער, נאך איינער, אויב ס'איז א מצוה פון מזכה זיין, רחמנא לצלן, א מענטש וואס לעבט נישט, וועגן ברענגען נענטער צו טון א מצוה, זיכער א לעבעדיגער מענטש וואס מ'קען מקרב זיין צו תורה וואס די benefits are נישט א זאך וואס מ'קען ארויסזאגן מיט ווערטער. תא שמע, קום איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה. מ'רעדט וועגן מ'טאר נישט איבערלאזן א מענטש דארטן וואס מ'האט אויפגעהאנגען, מ'טאר אים נישט לאזן דארטן צו אומבאגראבן, און אזוי אויך א רעגולער מענטש נישט וואס מ'האט אויפגעהאנגען טאר מען אויך נישט איבערלאזן איבערנעכטיגן סתם אזוי. אבער זאגט די משנה הלינו לכבודו, און לאזט איבער די מת דארטן פאר זיין benefit. למשל, להביא לו ארון אז מ'האט נישט קיין ארון, מארגן וועט נישט אנקומען די ארון, Amazon Prime גייט ערשט ברענגען די ארון מארגן, אדער ותכריכין, אינו עובר עליו איז נישטא די איסור, as long as you do it for the right reasons, ס'גייט אויסקומען די יסוד איז, if אויב דו טוסט עס פון carelessness, like who cares, איך געב נישט קיין קראץ, that's a problem, אזוי לאנג ווי ס'דא א legitimate reason, whatever די reason איז, that's fine. So מאי לאו, לכאורה זעהן מיר אז לכבודו מיינט דא לכבודו של מת, די כבוד פון די טויטע, אויב אזוי זעהן מיר פון די משנה אז אלע זאכן וואס מ'טוט און מ'רעדט וועגן טוהן פאר די בשעת די לוויה איז אלץ פאר די כבוד פון די מת, נישט פאר די כבוד פון די לעבעדיגע. זאגט די גמרא, לא, ס'מיינט נישט דווקא די טויטע, ס'קען זיין ס'מיינט לכבודו של חי, די כבוד פון די לעבעדיגע. פרעגט די גמרא משום כבודו של חי, מיבעית ליה למת, ווייל די לעבעדיגע די קרובים ווילן האבן א ריזיגע לוויה, ס'איז פאר זייערע stocks זאלן ארויפגיין, אויב אזוי גייט מען לאזן דעם מענטש נעכטיגן דא איבערנאכט? זאגט די גמרא אין, ווייל כי אמר רחמנא ווען האט די תורה געזאגט לא תלין נבלתו על העץ, און תורה האט געזאגט ס'דא א איסור טאמער מ'לאזט עס איבערנעכטיגן, דומיא דתלי similar צו די פלאץ פון הלנה פון איבערנעכטיגן ווען מ'האט אויפגעהאנגען א מענטש אויפן בוים, דאית ביה בזיון, ס'איז דא מיט דעם א בזיון אז מ'לאזט סתם א מת ליגן, sound ווי קיינער care ט נישט, ס'איז נישט וויכטיג פאר קיינעם אראפצונעמען that's a problem. אבל הכא דא ווען מ'רעדט דא וועגן ברענגען די ארון און די תכריכים, כיוון דלית ביה בזיון, ס'איז נישט קיין בזיון, דאס איז א legitimate reason, ס'איז נישט ווייל I couldn't care less, לא איז טאקע נישטא די פראבלעם פון הלנה. Now, ס'איז אינטערעסאנט, מ'זאגט דא איינע פון די זאכן וואס מ'דארף האבן איז א ארון. אין ארץ ישראל באגראבט מען נישט מיט קיין ארון. Right? מען wrap ט ארום מיט א טלית און אזוי גייט מען אין פעלד און אזוי לייגט מען אריין, ס'איז זייער אינטערעסאנט וואס מיינט דא די ארון? So כ'ווייס נישט אבער כ'בין לעצטנס געווען רחמנא לצלן ביי א לוויה אין ארץ ישראל, כ'האב אבער געזען ווי מען לייגט דארטן אזוי ווי ציגל אין די בור לייגט מען אראפ ציגל, מען לייגט אריין די ווייסט צוויי שורות פון ציגל, נישט רעגולער bricks אבער אזעלכע דינע הויכע bricks, און נאכדעם דעקט מען צו, מאכט אזוי ווי א bridge איבער די מת מיט נאך ציגל און נאכדעם לייגט מען אריין די ערד, וואס? צעמענט און bricks, blocks. So קען זיין דאס מיינט, could be that's what they're referring to אז די ארון, טאמער איינער קען מיך educate ן. אוהל אויף טומאה, אבער קען זיין דאס מיינט די ארון, fine. So וואס מיינט די ארון? וואס מיינט דא די ארון? אונזער ארון איז above, נישט אלעמאל above א טפח, ווען מ'נעמט א ארון, ווען מ'גייט צו ארץ ישראל, ווען מ'גייט אויף די plane, לייגן זיי א box, מיט דאמאלס מאכט מען עס העכער גענוג, העכער א טפח, אבער דא, וואס מיינט דא, אויב נישט דאס, וואס מיינט ארון? די טלית מיינט נישט קיין ארון. פארוואס טראכסטו ארון איז אזוי ווי די ווי די פון די משכן? וואס מיינט ארון? ארון מיינט א box. So ווען מ'רעדט וועגן א מת, ארון און תכריכים. א box? קען זיין, okay, בלית ברירה maybe we'll say it. חוץ אז מ'מיינט די זאך. קען זיין. די משנה איז אבער געשריבן געווארן אין ארץ ישראל. אין בבל? רבינו הקדוש געווען אין בבל? I don't think so. מיין געווען אין ארץ ישראל. תלמוד, די גמרא, אבער די משנה מיין איך איז געשריבן געווארן, שכוח, איז געשריבן געווארן אין ארץ ישראל. יא, תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די ברייתא. הלינו לכבודו, אויב מ'האט אים איבערגענעכטיגט פאר זיין כבוד, אדער לשמע עליו עיירות, מ'זאל צוזאמנעמען מענטשן פאר די הספד, שמע קען מיינען צוזאמנעמען, די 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 רשי ברענגט צו אז שטייט א פסוק וישמע וישמע שאול את העם, ער האט צוזאמגענומען די פאלק, זעהט מען אז ס'מיינט א לשון פון צוזאמנעמען, so ער וויל צוזאמנעמען א גרויס עולם פאר די הספד, אדער להביא לו מקוננות, מענטשן זאלן אים קומען באוויינען, להביא לו ארון ותכריכין, אינו עובר עליו, איז עס נישט קיין פראבלעם, האט נישט די לאו פון די מת. מען פלעגט אמאל אין צייטן יונגע מענטשן פארוויינען. פארוויינען, יא, צום פרידעמאנט, יא, אפיציעלע מענטשן was part of the process. שכל העושה. כ'ווייס נישט, נאך נישט געווען ביי א גוי'שע לוויה ברוך השם. שכל העושה, וואס אייבערשטער זאל נישט זיין ביי קיין אידישע לוויות. שכל העושה אינו אלא לכבודו של מת, ווייל אלעס וואס מען טוט איז אלץ פארן כבוד פארן מת. זעהן מיר אבער קלאר אין די ברייתא אז די הלנה וואס מען טוט איז אלץ פאר די כבוד פון די מת, לכבודו של המת, מען רעדט נישט גארנישט וועגן די כבוד פון די לעבעדיגע. זאגט די גמרא לעמעס אריין קען איך דיר זאגן מען רעדט ווייטער וועגן די כבוד פון די לעבעדיגע, והכי קאמר, כל העושה לכבודו של חי, אז די לעבעדיגע זאלן נתכבד ווערן פון די קבירה פון די טויטע, אין בו בזיון למת איז נישט קיין פראבלעם, so that's a legitimate reason גענוג אז ס'זאל נישט זיין מ'זאל מעגן איבערנעכטן, אין other words, די יסוד פון פריער אז די גאנצע פראבלעם פון איבערנעכטן when it's a problem איז when it's from carelessness, ווען מען care ט נישט, איך couldn't care less, יא מארגן זאל זיין איבערמארגן, אבער ווען מ'טוט עס פאר א reason זאל זיין פאר די כבוד פון די לעבעדיגע, that's good enough. פון א מת, מ'זאגט ביי רבי יוסף חיים זאנענפעלד האט געמאכט א ביטול מלאכה, זייט דעם איז קיינער נישט צוריק געגאנגען ארבעטן. Okay. געוואלד, וואס איז געשען אין לאנדאן? לאנדאן ווייס איך נישט, ארץ ישראל ווייס איך. תשמע, זאל ברענגען א ראיה פון א ברייתא. יא. Okay. רב נתן אויב רב נתן זאגט סימן יפה למת שנפרעין ממנו לאחר מיתה, ס'איז א גוטע סימן פאר א מת אויב מען באצאלט אים צוריק, מען זעט מען deal ט מיט אים שוין, מען געבט אים פארשידענע יסורים נאכן שטארבן, למשל, מת שלא נספד ולא נקבר, מ'האט אים נישט באגראבן אויף די ריכטיגע פלאץ, מ'האט אים נישט מספיד געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, או שחיה גוררת אותו, מ'זעט א לעבעדיגע חיה שלעפט די body, או שהיו גשמים מזלפין על מיטתו, ס'רעגנט א גאס רעגן בשעת'ן לוויה, זה סימן יפה למת, ס'איז א גוטע סימן פאר'ן טויטן, און ס'ברענגט א כפרה. שמע מינה פון די ברייתא זעסטו לכאורה אז יקרא דשכבי אז די main reason אלעס וואס מ'טוט איז וועגן דער מת נישט וועגן די חיים פירט אויס די גמרא שמע מינה פון די ברייתא איז טאקע א גוטע ראיה. היות מען רעדט וועגן די יקרא דשכבי, טאמער ער האט געזאגט אז מען זאל אים נישט מספיד זיין, לכאורה מען בלייבט דא אז ס'איז אלס יקרא דשכבי, טאמער א מענטש זאגט מען זאל נישט מספיד זיין, זאל מען נישט מספיד זיין. היינטיגע צייטן הייבט מען אן די הספדים אזוי, even though ער האט געזאגט מען זאל נישט מספיד זיין, אבער דברי פרידה דארף מען זאגן, און דברי מוסר דארף מען זאגן, מען זאל זיך אפלערנען פון אים, מען איז מחיוב צו זאגן אפאר זאכן, פטור בלא כלום אי אפשר, נישט יעדע סארט שמות הנרדפים חוץ פון די ווארט הספד און ממילא איז שוין אלעס מותר. נאר אין וויזשניץ און חבד גארנישט, zero, די חשוב די רעביס אליינס איז מען נישט מספיד, אינטערעסאנט די לעצטע באבובער רב ר' נפתלי האט געשריבן אין די צוואה מען זאל אים נישט מספיד זיין, שרייב רב. יא פיין אבער איך זאג מען זאל אפילו נישט זעצן קיין בית דין to override his פסק, ער האט געזאגט מען זאל נישט מספיד זיין, מען האט עס גערופן דעמאלטס מען האט אויסגעליינט ביי די לוויה, מען זאל נישט מען זאל נישט זעצן קיין בית דין to override it. זאגט אז איינער איינער האט זיך געזעצט שרייבן א הספד ס'זאל זיין אזא אזא רעבישע הספד ער גייט איינעם מספיד זיין, זאגט אים די צווייטע, רבי דו ווייסט נישט אז א מת איז אסור בהנאה? אזא הספד it's a real problem, מען טאר נישט מען טאר נישט benefit ן פון די קאנפליקט הספדים. זאגט די הייליגע גמרא, געשטאנען אין די משנה, לא היו קוברין, מען האט נישט קובר געווען א הרוג וואס איז געהארגעט געווארן אין בית דין, דורך צוזאמען אין די בית החיים צוזאמען מיט זיינע קרובים, נאר וואס דען איז געווען א special בתי חיים פאר די פאר די מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן אין בית דין, and there was two categories, ס'איז געווען פאר די וואס זענען פארברענט געווארן און פארשטיינערט געווארן, די higher level פון מיתת בית דין, און דאך איז געווען פאר די lighter ones, די נחנקים that were choked, אדער געהארגעט געווארן בסייף. פרעגט די גמרא וכל כך למה? פארוואס דארף מען האבן separate בתי חיים? פארוואס קען מען זיי נישט אריינלייגן? פארוואס דארף זיין separate? קודם כל פארוואס קען מען זיי נישט אריינלייגן מיט אנדערע מתים? number two פארוואס זאל זיין separate אפילו פון די וואס מען הרג'עט זאל זיין separate levels? דאמר רב אחא בר חנינא מנין פון ווי ווייסט מען שאין קוברין רשע אצל צדיק מען קען נישט באגראבן א רשע צוזאמען מיט א צדיק שנאמר שטייט אין פסוק ויהי הם קוברים איש מען האט באגראבן די מענטשן והנה ראו את הגדוד מען האט געזען אז די soldiers די שונאים קומען וישליכו את האיש בקבר אלישע, זיי האבן געהאלטן אינמיטן א לוויה, האבן זיי גענומען די body, מען האט אים אריינגעווארפן אין די מערה פון אלישע, וילך, און דער מענטש like rolled, ויגע האיש בעצמות אלישע, דער האט געטאטשט די body פון אלישע, די ביינער פון אלישע, ויחי ויקם על רגליו, ער האט זיך, ער האט CPR, ער האט זיך אויפגעשטעלט, און ער איז ארויסגעגאנגען. so עס איז געווען נאכדעם וואס אלישע איז שוין נפטר געווארן, מען האט אים שוין באגראבן, מען האט ארויסגענומען א מת, און די army פון מואב showed up. מרוב פחד האבן זיי אראפגעווארפן די body און אנטלאפן, זיי האבן נישט געוואלט שנעל גראבן א קבר, ס'איז נישט געווען קיין צייט, האט מען אים אריינגעלייגט דארט אין די גריב פון אלישע און ער איז צוריק לעבעדיג געווארן. די second ער האט געטאטשט אלישע איז ער צוריק לעבעדיג געווארן, אבער דער מת איז אויפגעשטאנען, פארוואס איז ער צוריק לעבעדיג געווארן, היות ער איז געווען א רשע, דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז א רשע זאל ווערן באגראבן לעבן אלישע, ממילא קודם get out of here, נישט דא, עס איז נישט געווען ווער ס'זאל אים ארויסטראגן, ממילא איז ער צוריק לעבעדיג געווארן. רשי שרייבט דער רשע איז געווען א נביא שקר, און ער האט גורם געווען, ער האט מכשיל געווען א נביא אודי, מיין איך, כ'ווייס נישט, כ'קען זיך רוקס נישט ארויס, אדוי צו אודי, עיין ד' ו' איז געווען דער נאמען, און ער האט עובר געווען אויף זיין אייגענע נבואה, און ממילא איז ער געשטארבן. ער איז געווען א, based אויף די וועג פון רשי איז געווען א רשע מפורסם, ממילא האט מען נישט געוואלט ער זאל ליגן דארטן צוזאמען מיט אלישע. פרעגט די גמרא, אמר ליה רב פפא, האט רב פפא געזאגט צו אביי, ודילמא קען זיין אז די life saving situation וואס איז דארטן געשען איז געווען לקיים עס זאל מקיים ווערן די פסוק ויהי נא פי שניים ברוחך אלוה, so אלישע, אליהו הנביא געהאלטן ביים ארויפגיין, נאך ארויפגעגאנגען לעבעדיגערהייט האט אלישע אים געבעטן אז ער זאל אים עפעס געבן, האט ער האט געבעטן עס זאל זיין פי שניים פון די רוח וואס איז געווען ביי אליהו, in other words, אליהו was getting ready to go up, האט ער געזאגט צו זיין תלמיד אלישע, שאל מה אעשה לך בטרם אלקח מעמך, האט ער אים געזאגט פרעג וואס דו ווילסט, וואס זאל איך טון, וואס קען איך טון פאר דיר, בעט מיך anything וואס דו ווילסט, פאר גייט ארויף. האט אליהו האט אלישע געבעטן, ויהי נא פי שניים ברוחך אלי, ער האט געבעטן איך זאל האבן double פון וואס דער רבי אליינס האט געהאט, האט אלישע אים האט אליהו אים געענטפערט, הקשית לשאול, האסט געפרעגט א tough request, אויב דו וועסט זען ווי ער גייט ארויף אליינס, דעמאלס עסטו עס האבן. טאמער דו וועסט זען ווי אליהו גייט ארויף, דעמאלס וועסטו זוכה זיין צו די פי שניים, טאמער נישט, נישט. למעשה האט אלישע געזען ווי אליהו גייט ארויף, אויב אזוי האט אים געדארפט געשען צוויי double וואס איז געשען צו אלישע. so אמר ליה האט אביי געז, so וואס זע איך פון דעם? so אויב אזוי קען זיין אז די reason פארוואס, so אונז ווייסן אז אלישע, אליהו האט מחיה מתים געווען איין קינד, די בן הצרפית. אלישע ווייסן מיר האט מען מחיה געווען די בן השונמית. איין קינד. so קען זיין, היות ער האט געדארפט באקומען double, קען זיין אז this was the second phase of successful CPR, ווען דער מענטש האט אים געטאטשט, דער רשע האט אים געטאטשט, קען זיין פון דעם איז ער לעבעדיג געווארן. כדי ס'זאל מקוים ווערן די ברכה, נישט ווייל מ'רעדט דא וועגן א רשע וואס די אייבערשטער האט נישט געוואלט מ'זאל ווערן באגראבן ביי אלישע. אויב אזוי האסטו שוין נישט קיין ראיה אז די אייבערשטער וויל נישט מ'זאל באגראבן א רשע ביי א צדיק. דאך די די electric די shocking machine האט געארבעט די second אלישע האט אים געטאטשט, אמר ליה, פארקערט דו זעסט נאך גרעסער די גדלות פון אלישע, right? אז אפילו נישט לעבעדיגערהייט האט עס נאך אלץ לעבעדיג געמאכט, וואס? פארוואס די מענטש? קען זיין יא וועגן די ענין פון זאל סאו ס'דא א וועג אין מדרש וואס זאגט אז ער איז געווען א צדיק, ס'איז א אינטערעסאנטע וועג און ער דרשנ'ט, באלד וועט מען באלד זען. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא אי הכי אויב אזוי אז ס'איז געווען וועגן די ברכה פון אליהו, דאמאלס היינו דתניא, גיי מיט, איז וואס איז פשט פון דעם וואס מ'לערנט אין א ברייתא, די פסוק זאגט לגבי די מת, די מת מענטש וואס האט געטאטשט אלישע און ער איז לעבעדיג געווארן, ויחי ויקם על רגליו, ער איז אויפגעשטאנען ער איז געגאנגען אויף זיין פיס, און שטייט נישט אז ער איז אהיים געגאנגען, so על רגליו עמד, ער איז אויפגעשטאנען אויף די פיס, ולביתו לא הלך, ער איז נישט אהיים געגאנגען, it was a temporary revive, א שעה, א חיי שעה ממש, און ער איז נאכדעם גלייך געשטארבן. so אויב דאס איז געווען מקיים צו זיין די ברכה פון די אליהו וואלט ער געדארפט לעבן ווייטער, אלא מאי די reason איז געווען כדי ער זאל נישט בלייבן ליגן דארט לעבן די צדיק, he should get out of there און ליגן ערגעץ אנדערש, so אזוי ווי מען האט יעצט דערמאנט, די מדרש זאגט אבער אז ער איז יא לעבעדיג געווארן אלס די ברכה פון אליהו, זיי זאגן נישט, זיי דרש'ן נישט די פסוק על רגליו עמד ולביתו לא הלך, ער איז געווען א צדיק און ער איז טאקע צוריק לעבעדיג געווארן, דאס איז געווען די צווייטע מאל וואס איז מקוים געווארן די ברכה. now אינטערסאנטע זאך, די יערות דבש ברענגט א פלא'דיגע זאך, ער זאגט די reason פארוואס אונז ווייסן נישט ווי משה רבינו איז באגראבן, איז ווייל די רשעים וואלטן אנגעזאגט זייערע תלמידים זייערע חסידים, נעם מיך צו משה רבינו'ס קבר, let me touch די ביינער פון משה רבינו, און מיט דעם וועט ער לעבעדיג געווארן, אויב אלישע האט געקענט מחיה מתים זיין מיט א touch, וואלט מען זיכער געלאפן צו משה רבינו, און ממילא האט ער געזאגט מען זאל נישט וויסן, האט דער אייבערשטער זיי, מען וועט נישט וויסן וואו ער ליגט אז מען זאל נישט קענען אהין קומען. אלא זאגט די גמרא, ויהי נא פי שניים ברוחך אלי, דאס איז די ברכה פון אליהו געווען אז זאל מחיה מתים זיין צוויי מאל, אבער היכא משכחת לה דאחי, ווי איז די צווייטע מאל, ווי איז די צווייטע מת וואס איז צוריק לעבעדיג געווארן? אויב דו זאגסט אז ס'איז נאר געווען פאר temporary, ווי איז יא מקוים געווען די ברכה, ווי איז יא מקוים געווארן די ברכה? אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, די צווייטע מאל איז געווען, שריפא צרעת נעמן, ער האט אויסגעהיילט נעמן פון די קרעץ, שהיא שקולה כמת, צרעת ווייסט מען איז equal צו א מת, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, אהרן האט געבעטן פון משה רבינו דאווען פאר מרים, מרים איז געווארן א מצורע, א איז געווארן פול מיט קרעץ, האט ער געזאגט דאווען אל נא תהי כמת, די שוועסטער זאל נישט זיין אזוי ווי א טויטע, זעהן מיר אז א מצורע איז considered אזוי ווי א מת, ממילא האט אויסגעהיילט נעמן פון זיין קרעץ, דאס איז געווען די צווייטע מאל פון CPR. וכשם שאין קוברין רשע אצל צדיק, כן קובר כך אין קוברין רשע חמור אצל רשע קל. just like מ'קען נישט לייגן א גאנצע רשע לעבן א צדיק, אזוי אויך קען מען נישט לייגן א שוואכערע רשע לעבן א שטערקערע רשע. so ממילא separate מען די levels of מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן אין בית דין, ס'דא די שריפה און די די שריפה און סקילה, און נאכדעם איז דא הרג און חנק. פרעגט די גמרא, אויב דו גייסט אויף levels וליתקן ארבע קברות, מאך פיר levels, וואס עפעס נאר צוויי? זאגט די גמרא, שני קברות, גמרא גמירא לה, ס'א הלכה למשה מסיני, ממילא we have to stick to what we got, די הוראה וואס אונז האבן באקומען, מ'קען נישט אליין צולייגן. אמר עולא אמר רבי יוחנן, אכל חלב, א מענטש וואס האט געגעסן חלב בשוגג, והפריש קרבן, האט אפגעשיידט א קרבן פאר א קרבן חטאת, אבער פאר ער האט מקריב געווען די קרבן האט ער געטון סאך א גרעסערע עבירה, המיר דתו, ער האט זיך געשמד'ט, און ממילא זיין קרבן איז יעצט געווארן disqualified פון מקריב זיין, ווייל מ'קען נישט מקריב זיין א קרבן פון א מומר, מ'טאר דאס נישט טון, די פסוק זאגט מ'זאל ברענגען א קרבן מעם הארץ, נישט כל העם, נאר דווקא א certified ערליכע איד קען ברענגען א קרבן, אבער היות דער מענטש איז געווארן א מומר, איז ער disqualified פון ברענגען א קרבן. אבער וואס וועט זיין נאכדעם וחזר בו, ער האט חרטה געהאט, און ער וויל יעצט ברענגען די בהמה, so ער האט גענומען די בהמה, זאגט שעפעלע, דו גייסט זיין די קרבן חטאת, אינצווישן האט ער זיך געשמד'ט, און נאכדעם האט ער תשובה געטון, הואיל ונדחה, די בהמה איז disqualified, for one second האט די בהמה wasn't qualified ווייל ער האט זיך געשמד'ט, ידחה, קען ער שוין מער נישט צוריק באקומען די status פון א כשר'ע קרבן, ער דארף ברענגען א צווייטע קרבן. איתמר נמי האבן אויך אזוי געלערנט א similar הלכה, אמר רבי ירמי' אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, אכל חלב האט מפריש געווען חי ער האט געגעסן חלב והפריש קרבן האט מש האט אפגעשיידט א קרבן, ונשתטה, ער איז געווארן א שוטה, אויב אזוי איז ער געווארן disqualified פון ברענגען א קרבן ווייל א קרבן קען מען נאר ברענגען מדעת עצמו, א שוטה איז נישט קיין בר דעת, וחזר ונשתפה, שפעטער איז ער געווארן צוריק אויסגעהיילט, הואיל ונדחה, איינמאל ער איז געווארן אפגעשטופט ער איז געווארן א שוטה, ידחה, די בהמה איז נישט qualified. Now, אונז האבן יעצט צוויי similar פסוקים, איינמאל ביי א שוטה און איינמאל ביי א מומר, צריכא איך דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן קמייתא ווען איך וואלט נאר געהאט די ערשטע וועג ווען מ'רעדט וועגן א מומר, משום דאיהו דחי נפשיה בידים, ער האט זיך אליינס disqualified מיט דעם וואס ער האט מקבל געווען זיין פארדרייטע דעות, פארדעם איז אפשר דער קרבן נישט qualified אפילו ער גייט תשובה טוהן. אבל האי, דער מענטש וואס איז געווארן קראנק און ממילא קא דחי ער האט עס נישט געטון בידיים, he didn't choose this path, אימא כישן דמי קען זיין just like ווען א מענטש גייט שלאפן ער שטייט אויף בשעת ער שלאפט האט ער נישט קיין דעת, קען זיין דער שוטה איז אויך אזוי ווי ווען ער גייט שלאפן און ממילא ער האט זיך אויפגעוועקט ער איז געווארן צוריק געזונט זאל ער זיין צוריק, פארדעם דארף רבי יוחנן זאגן ניין מען זאגט נישט אזוי נאר ס'איז יא דא א דיחוי אפילו ביי א מענטש וואס איז געווארן א שוטה ער איז געווארן אויסגעהיילט איז ער נאך אלץ disqualified, so רבי יוחנן לערנט אונז אז באמת א שוטה איז נישט אזוי ווי א מענטש וואס שלאפט ווייל זיין מצב איז, שלאפן איז א temporary זאך, ביי א שוטה, קיינער ווייסט נישט ווי לאנג ס'גייט last ן, it's very possible it will be א קביעות'דיגע זאך, ממילא it's disqualified. נאר ואי אשמעינן הכי ווען איך וואלט נאר געלערנט די הלכה פון רבי יוחנן לגבי א שוטה וואלט איך געזאגט, משום דאין בידו לחזור, there is nothing he could physically do to turn his status back to be a healthy human being. אויב אזוי פארדעם איז די קרבן נישט qualified. אבל התם ביי די פאל ווען איינער האט זיך געשמד'ט דבידו לחזור ער קען תשובה טון whenever ער וויל, אימא לא אז ס'הייסט נישט קיין דיחוי, דארף רבי יוחנן זאגן אז ביי ביידע איז דא די דין דיחוי, די קרבן איז נישט qualified צריכא פאר דעם דארף מען האבן ביידע משלים. Now וואס וועט זיין, סתם לאמיר טראכטן צוזאמען, וואס וועט זיין די הלכה ביי א שיכור? איינער וואס טרינקט זיך אן to the level of שכרותו של לוט, א real deep, ס'דא די חברה אין פורים וואס ממש they're out, they're really out, zero, קענסט אים שפריצן, קענסט אים שטויסן, גארנישט. ער האט עס אליינס געטון, אבער מצד שני eventually גייט עס צוריק קומען, how would you judge that? אבער דאס וויאזוי מען זאגט דא אז א דבר קבוע איז א פראבלעם, א עראי'דיגע זאך, שלאפן, היות ס'איז א עובר'דיגע זאך איז נישט קיין פראבלעם, לכאורה דער שיכור איז אויך נישט קיין פראבלעם. Let's take it one level further, וואס וועט זיין מיט drugs? ס'איז אויך א passing זאך, סאך מער addicted, גייט דאס הייסן א דיחוי that you disqualified אדער נישט? אפילו אז זאגן אז it's in control to take care of it Narcan, you can knock it out, אבער א צווייטע מענטש דארף דאס טון, א מענטש אליינס איז מיין איך איז זייער איך האב נישט געהערט אז מענטשן זאלן אליינס נעמען Narcan, קען זיין ס'איז יא גלייך צו שינה, I don't know. How וואס? כ'זאג יא אבער ס'איז דא breaks אינדערמיט אינדערמיטן. Usually it's not a יא. וואס איז היינט א מענטש וואס גייט דורך א surgery? יא, מען לייגט אים געבט אים anesthesia. די anesthesiologist איז אין קאנטראל פון אים אויפוועק, ער איז נישט אין קאנטראל. כ'דענק איך בין אריינגעפארן פאר די surgery האב איך געטרייט, איך גיי trying צו fight מיט די surgery. איך בין אנגעקומען ביז number four, כ'האב געציילט פון איינס ביז פיר, און איך האב מיך אויפגעוועקט. ביז פיר, ביז פיר בין איך אנגעקומען. איז אויב אזוי איז that א דיחוי אדער נישט? Now, גראדע, totally off topic, but ווער איז די highest paid מענטש אין די האספיטאל? די anesthesiologist, חוץ א neurosurgeon. The only one א neurosurgeon איז higher, but anesthesiologist since ס'איז אזא האקלדיגע זאך, געבט אביסל צופיל anesthesia, קען מען אוועקלייגן די מענטש. Okay. Okay. מ'דארף care נעמען פון די סברה. אוי איינער רעדט דא פון ווייטאג, וויפיל cavities האסטו? אמר רבי יוסף, אמר רבי יוסף, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך אזוי געלערנט אין א ברייתא, מ'רעדט דארט וועגן די property פון א עיר הנידחת, היו בה קדשים טאמער ס'זאל געווען זאכן וואס זענען הייליגע זאכן באלאנגען פאר הקדש, למשל קדשי מזבח, זאכן וואס וואלטן געדארפט גיין אויפן מזבח, קען מען גארנישט טון מיט עס, יומתו דארף מען עס לאזן שטארבן אויפן ריכטיגע וועג, א עולה א שלמה, שלמים וואס סתם אזוי וואלט מען געקענט מקריב זיין אפילו די בעל הבית איז געשטארבן, אבער היות ס'איז considered א זבח רשעים א קרבן פון א רשע, דארף מען עס לאזן שטארבן. טאמער ס'איז קדשי בדק הבית פאר די upkeep פון די בית המקדש, יפדו זאל מען חל זיין די געלט אויף אנדערע געלטער, מ'עט עס אויסלייזן, דאס אליינס וועט ווערן חולין און that wouldn't be a problem. אבער לכאורה והוינן בה האט מען געפרעגט א קשיא אויף די ברייתא, אמאי מיתי פארוואס דארפן די קדשי מזבח פון די עיר הנידחת שטארבן פארוואס קען מען עס נישט מקריב זיין? כיוון דאיקטול היות איינמאל מען האט געהארגעט די owner פון די בהמה, הויא להו כפרה ווערן זיי שוין צדיקים זיי האבן א כפרה, וליזכו לגבוה זאל מען קענען עס ארויפברענגען ס'הייסט שוין נישט קיין זבחי רשעים, די גאנצע פראבלעם איז ס'הייסט זבחי רשעים, but טאמער זיי הייסן שוין צדיקים זיי האבן געהאט א כפרה זאל עס נישט זיין קיין פראבלעם, אלא מאי גייסטו מוזן זאגן לאו משום דאמרינן מ'זאגט הואיל ונדחו איינמאל it was pushed away בשעת זיי זענען די בעל הבית געווען א רשע ידחו they suspended completely, די אפילו די בעל הבית איז מער נישט קיין רשע, but since it was suspended it's gone, לכאורה דאס איז א מקור אזוי ווי רבי יוחנן, ס'דא די דין דיחוי ביי אזעלכע סארט זאכן, וואנט אזוי ווי א מומר אדער דער מענטש וואס איז געווארן א שוטה, איינמאל ס'איז געווארן אפגעשטופט איז עס finished. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, מי סברת דו מיינסט עפעס מת מתוך רשעו אז ער איז געשטארבן אן קיין תשובה הויא ליה כפרה העט עס ארבעטן? ניין! מען מוז האבן כפרה, מת מתוך רשעו לא הויא ליה כפרה. א מענטש וואס שטארבט בשעת ער איז א רשע, ער דינט עבודה זרה אפילו מען האט אים געהארגעט, גייט ער נישט האבן קיין כפרה, ממילא די קרבנות פון אנשי עיר הנידחת איז נאך אלץ א זבח רשעים אפילו ער איז שוין געשטארבן און ממילא האט עס נישט קיין שייכות מיט די דין פון דיחוי, ס'איז א זבח רשעים, פארדעם קען מען עס נישט מקריב זיין. כ'וועל דיר ברענגען א ראיה זאגט אביי, תנא רב שמעיה, רב שמעיה האט געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן א כהן וואס סתם אזוי טאר ער זיך נישט מטמא זיין, אבער פאר די ז' קרובים רעדט וועגן א רעגולער כהן, א ז' קרובים מעג ער זיך יא מטמא זיין, די פסוק זאגט לנפש לא יטמא בעמיו, א כהן זאל זיך נישט מטמא זיין, כי אם לשארו הקרוב אליו לאמו ולאביו ולבנו ולבתו ולאחיו ולאחותו הבתולה זאגט די פסוק לא יטמא, און נישט נאר מ'האט מעתיק געווען נאר די פסוק זאגט לא יטמא, רשי ברענגט עס צו על התורה, ס'איז א מצוה ער זאל זיך מטמא זיין. יכול וואלט איך געמיינט אפילו פירשו אבותיו אפילו אויב די עלטערע זענען געווארן נישט ערליך מדרכי ציבור זיי פירן זיך נישט אויף אידיש זיי האבן זיך געשמד'ט יטמא זאל די כהן זיך אויך מעגן מטמא זיין, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בעמיו לא יטמא בעמיו כי אם לשארו בעושה מעשה עמיו ווען ער טוט אזוי ווי די א אידישע איד דארף זיך אויפפירן אזוי ווי א ערליכע איד פירט זיך אויף, טאמער נישט טאר ער זיך נישט מטמא זיין, אבער זעסטו פון די ברייתא אויב איז געווען א רשע בשעת'ן שטארבן איז ער considered אזוי א רשע אפילו נאכן שטארבן, מ'זאגט נישט אז די מיתה האט מכפר געווען, נאר וואס דען ער בלייבט א רשע ממילא האט ער נישט קיין כפרה. כ'ווייס רחמנא לצלן איינער וואס זיין טאטע נעבעך ער האט געזאגט זייער פאר ווען ער איז נפטר געווארן that he chose a different path a different religion און ממילא זיצט ער נישט קיין שבעה, אינטערעסאנטע זאך, so לכאורה מען זיצט שבעה שוין ווען די מענטש change ט, ווען ער גייט זיך שמד'ן רחמנא לצלן זיצט מען דעמאלס שבעה, so שפעטער ווען ער שטארבט איז ער נישט considered כאילו א קרוב און ממש מען זיצט נישט קיין שבעה אויף דעם, זאל נישט וויסן. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט צו אביי, מי קא מדמית what are you comparing? נהרג מתוך רשעו ביי די עיר הנידחת, ער איז געשטארבן בשעת ער איז געווען א רשע, וויאזוי קענסטו דאס צוגלייכן למת מתוך רשעו ביי א קרוב פון א כהן וואס איז געשטארבן? מת מתוך רשעו, כיוון דכי אורחיה קא מית, ער איז געשטארבן naturally, אויב אזוי לא הויא ליה כפרה פאר דעם האט ער נישט קיין כפרה. but נהרג מתוך רשעו ווען מען האט אים געהארגעט ווען ער איז געווען א רשע ביי די עיר הנידחת, כיוון דלאו כי אורחיה מית, אזוי איז ער נישט געשטארבן naturally, הויא ליה כפרה איז עס יא א גוטע כפרה. זאגט מיר תדע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז א מענטש וואס ווערט געהארגעט מתוך רשעו האט יא א כפרה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק מזמור לאסף אלקים באו גוים בנחלתך טמאו את היכל קדשך וגומר נתנו את לבנת עבדיך מאכל לעוף השמים, so לאמיר מדייק זיין, די נבילה פון דיינע קנעכט, בשר חסידיך לחית הארץ, די בשר חסידים האבן געגעבן פאר די חיה פון די לאנד. so דער פסוק דערמאנט דא צוויי מדריגות, די גוים האבן געהארגעט עבדיך, דאס איז די עבדי השם, און נאכדעם איז דא חסידיך, די חסידי השם, מאי עבדיך און מאי חסידיך, ס'איז דאך נישט געווען קיין חסידים אין ליטוואקס, וואס מיינט דא חסידים? לאו מיינסטו דען נישט אז חסידיך מיינט חסידיך ממש, מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געטון קיין עבירות, ועבדיך גייט מיינען הנך דמחייבי דינא דמעיקרא זענען געווען חייב עונש, אבער כיוון דאיקטול קרו להו עבדיך, איינמאל מ'האט זיי געהארגעט איז כאילו מ'האט אפגעווישט דארט ווייל די מיתה איז א כפרה. לכאורה דאס מיינט דער פסוק צו זאגן, מ'זעט אז א רשע וואס ווערט געהארגעט בשעת ער איז רשע, איז די מיתה א גוטע כפרה, אויב אזוי, די אנשי עיר הנידחת ווערן מכופר דורך זייער הרג'נען, אויב אזוי לכאורה דא א ראיה צו רב יוסף, די reason פארוואס מ'קען נישט ברענגען די קרבן נאכן שטארבן איז ווייל ס'דא א דין דיחוי, נישט ווייל ס'איז נאך אלץ זבחי רשעים, נאר איינמאל מ'האט מתיר געווען די קרבן קען מען שוין מער נישט מקריב זיין. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט מי קא מדמית, וואס גלייכסטו דא צו? מ"ז עמוד ב', הרוגי מלכות די עבדיך וואס ווערט דערמאנט אין די תהלים, להרוגי בית דין צו מענטשן פון עיר הנידחת, וויאזוי קענסטו עס צוגלייכן? הרוגי מלכות, כיוון דשלא בדין קא מיקטלי, היות זיי ווערן געהארגעט שלא בדין, הויא להו כפרה, מען האט זיי געהארגעט prematurely ווייל זיי זענען אידן, האבן זייער מיתה א כפרה אפילו אויב זיי זענען געווען מתוך רשעם, אבער הרוגי בית דין, כיוון דבדין קא מיקטלי, דאס איז זייער עונש פאר עבירה וואס זיי האבן געטון, לא הויא להו כפרה, הייסט נישט די מיתה קיין כפרה, זיי הייסן נאך אלץ רשעים, ממילא, די קרבנות פון עיר הנידחת איז נאך אלץ considered זבחי רשעים, אפילו מען האט שוין געהארגעט די מענטשן פון די שטאט, און מען לאזט עס נישט מקריב זיין איז נישט קיין ראיה צו די דין דיחוי. now, נאך די מלחמה איז געווען א גרויסע מחלוקת, א גרויסע. פארוואס זאל עס נישט זיין קיין כפרה? ער האט באקומען סקילה פאר א כפרה. ס'הייסט נאך אלץ זבחי רשעים, דאס איז די צוויי וועגן, דאס איז די צוויי, דאס איז די שאלה פון די גמרא. עפעס א כפרה אבער ס'איז נאך אלץ זבחי רשעים ממילא וויל מען עס נישט האבן. דאס די איין מהלך אין די גמרא, איין צד צו זאגן איז ס'איז נאך אלץ זבחי נישט זבחי רשעים ממילא זאל מען עס נישט ברענגען. נאך די מלחמה איז געווען א גרויסע שמועס טאמער די היות רוב פון די אידן וואס זענען געהארגעט געווארן נעבעך זענען נישט געווען קיין שומרי תורה ומצוות, רוב כלל ישראל at that point די אלע קריסטן א גרויסע חלק איז נישט געווען קיין פרומע אידן, נישט פרום, האבן זיי געפרעגט אויב דאס איז א דין אזוי ווי א צדיקים קידוש השם אדער נישט, ס'דא וואס האבן געוואלט זאגן אז צו רופן קדושים קידוש השם דאס איז like a little extreme, זיי זענען אפשר געווען געהאט א כפרה און אלע גוטע זאכן, אבער די רב די באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה און רבי נפתלי די זון רבי נפתלי די נעקסטע רב האט געהאלטן אז דאס הייסט נאך אלץ קידוש השם און רבי נפתלי so so לעצטע באבובער רב יא יא מיין זיידע האט דערציילט אז ס'געווען אין שטאט א קראקע אין קראקע איז געווען א family וואס מ'האט געוואוסט זיי האבן געווען מוסרים זיי האבן געפייניגט די פרומע אידן. און מיין זיידע דערציילט ער איז דארט געווען און עס איז געווען די איינע פון די פון די ערשטע נעכט פון די מלחמה האט מען אראפגעלייגט א ספר תורה מען האט אים געהייסן שטיין ער האט געזאגט בשום אופן נישט מען האט געזאגט מען גייט דיך שיסן מען האט אים געשאסן און געהארגעט מען האט ארומגענומען די ספר תורה און פארברענט אים האלב לעבעדיגעהייט whatever it was דער אידישער פונק האט נאך אלץ געברענט לכאורה וואלט עס געדארפט זיין על קידוש השם פארוואס זאל עס נישט זיין קיין קידוש השם אדם זוכה א מענטש קען זוכה רבי האט געמיינט אז אדם קונה עולמו בשעה אחת מען קען אמאל טון די ריכטיגע זאך און זוכה זיין אלעס. so ר' נפתלי לעצטע רב האט געזאגט, מען זאגט ביי די סליחות ערב יום כיפור, צדקתך התעזר, שוכן עדי מרומים, סמוך נא הנחשלים, שלח ידך להקימם, אשר דמם שקיעם, ואנחתם היא לחמם, ותנקום דם עבדיך מאויביך עד תומם, און מען ענדיגט צו ותדרוש לשפך דמים, לדעת מה זה ועל מה זה, מען ענדיגט צו מחר יהיה האות הזה. וואס גייט מען דא דרש'נען די בלוט? וואס איז שייך צו inspect ן די בלוט? האט געזאגט אז עס קוקן אויף די אלע אידן וואס מען האט געהארגעט ביי אלע מלחמות ביי די אלע צרות עס קוקן טיף טיף פארוואס האבן זיי עס געטון ווייל זיי זענען א איד אויב אזוי עס צו זען ס'איז על קידוש השם ותדרוש דמם עס קוקן פארוואס האט מען פארגאסן דאס בלוט עס לדעת מה זה ועל מה זה עס צו זען אז ס'איז ווייל זיי זענען אידן אויב אזוי זענען זיי יא קדושי עליון און ס'קומט זיך זיי האבן די דין פון קדושים. זאגט די גמרא תדע איך וועל דיר ברענגען א ראיה, דתנן אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, רעדט וועגן א הרוג פון בית דין, לא היו קוברין אותו בקברות אבותיו, מען האט נישט באגראבן צווישן די משפחה ווייל מען וויל נישט אז א רשע זאל זיין לעבן א צדיק. נאר ואי סלקא דעתך כיוון דאיקטול הוה ליה ידידי כפרה, איינמאל מען האט אים געהארגעט איז ער גוט, ליקבר איז זאל מען ער שוין מער נישט קיין רשע זאל מען אים קענען באגראבן, אלא מאי פון דעם וואס די משנה לערנט אונז אז לגבי קבירה הייסט ער נאך אלץ, די הרוגי בית דין הייסט נאך אלץ א רשעים, זעט מען אז זיי האבן נישט געהאט די full fledged כפרה מיט דעם וואס מען האט זיי געהארגעט. זאגט די גמרא, ניין, ווייל מיתה וקבירה בעינן, ס'איז נישט גענוג די מיתה אליינס, מ'דארף האבן די חלק פון מיתה אויכעט ווען די body starts dissolving, in other words, נעם עס אריין וועל איך זאגן אז מיתת בית דין איז יא מכפר, אפילו א מענטש וואס איז געשטארבן מתוך רשעותו, אבער מ'דארף צולייגן נאך א caveat אז ער איז אויך באגראבן געווארן, ממילא ווען א מענטש וואס וואס שטארבט וואס ווערט געהארגעט אין בית דין, that's not enough. די קבירה איז די זאך וואס ענדיגט עס צו, די עיר הנידחת, איינמאל מ'האט זיי געהארגעט זענען באגראבן געווארן און האבן טאקע כפרה, אבער די קרבן גייט טאקע מער נישט הייסן קיין זבחי רשעים איינמאל מ'האט עס געטון, האסט א גוטע ראיה פון רב יוסף אז די reason פארוואס מ'קען נישט ברענגען די קרבן איז וועגן א דיחוי. מותיב רב אדא בר אהבה, שטייט ווייטער די משנה, לא היו מתאבלין, אויף די מענטשן וואס זענען געהארגעט געווארן אין בית דין האט מען נישט געהאט דיני אבילות, אלא אנן און privately האט מען געקענט וויינען, שאין אנינות אלא בלב that's not a problem. נאר ואי סלקא דעתך כיוון דאיקבר הויא להו כפרה אז איינמאל מ'האט זיי באגראבן האבן זיי א כפרה, ליאבלע זאל מען קענען טון רעגולער אבילות, פארוואס קען מען נישט טון קיין רעגולער אבילות? זאגט די גמרא בעינן דארף האבן one step further, אית נמי עיקול בתר אז ס'זאל שוין אנהייבן צו צעגיין און שוין decompensate אביסל, decompose אביסל און נאר נאך אביסלע צייט דעמאלסט איז חל די כפרה און טאמער נישט קען מען נישט מאבל זיין, פארדעם קען מען נישט מאבל זיין ווייל זיי זענען נאכנישט ראוי זיי הייסן נאכנישט קיין צדיקים. דייקא נמי איך האב דיר טאקע ברענגען א ראיה אז even though די הרוגי בית דין הייסן רשעים אפילו נאך מיתה נאך קבירה ממילא קען מען נישט מאבל זיין ווייל מ'דארף די בלוט די פלייש זאל אביסל צוגיין, די תנא אונז האבן געלערנט און די תנא לערנט אונז נתעכל הבשר, איינמאל די פלייש איז אינגאנצן צעגאנגען, דאמאלס מלקטין את העצמות נעמט מען צוזאמען די ביינער, וקוברין אותן במקומן און קען זיי לייגן בקברי אבות. שמע מינה האסטו א ראיה אז נאכדעם וואס מען באגראבט, נאכדעם וואס מען הרג'ט, מען באגראבט און ס'איז דא א עיקול הבשר, דאמאלס איז דא א כפרה ממילא קען מען אים שוין אריינלייגן צווישן די טאטע, צווישן די משפחה, ס'איז נישט קיין בזיון פאר די משפחה. קומט אויס נאך עיקול בשר איז דא א כפרה אפילו פאר הרוגי בית דין, האסטו א ראיה די reason פארוואס די קרבן איז פסול ביי עיר הנידחת איז אלץ כיוון דאידחי אידחי. רב אשי אמר, רב אשי זאגט נעם עס אריין נאכן זאגן אז הרוגי בית דין האבן א כפרה דורך דעם וואס מען שטארבט און ס'דא קבירה, אפילו ס'איז נישט געווען קיין עיקול בשר, אפילו די פלייש איז נאכנישט צוגעגאנגען, די reason פארוואס די משפחות קלאגן נישט אויף דעם, אבילות מאימתי קא מתחילת, ווען הייבט זיך אן די אבילות? מסתימת הגולל פון ווען מען דעקט צו די מת. כפרה מאימתי קא עביא, ווען הייבט זיך אן די כפרה? מכי חזי צערא דקברא פורתא, ווען ס'דא אביסל צער הקבר נאך סתימת הגולל, ס'הייבט אן אביסל צו צעגיין, דעמאלסט איז עס חל, און היות די אבילות איז חל immediately פאר ס'האט אנגעהויבן צו צעגיין, הילכך הואיל ואידחי ידחי, איינמאל מ'האט עס שוין אפגעשטופט, איז עס שוין אפגעשטופט אויף ווייטער גייט מען נישט צוריק גיין. אי הכי אויב אזוי אז הרוגי בית דין האבן א כפרה וועגן די ביסל צער פון די קבר, למה לי יעקל בשר, פארוואס זאל מען דארפן ווארטן ביז די body צעגייט אינגאנצן ביז מען גייט אים אריבערפירן צו די ריכטיגע קבר? זאגט די גמרא משום דלא אפשר, once it starts decomposing די שמעק איז terrible, ס'פאלט שטיקער פון אלע זייטן קען מען נישט ארויסנעמען, once it starts falling apart מוז מען ווארטן ביז ס'איז אינגאנצן פערטיג. ממילא היינטיגע צייטן ווען מען נעמט א מ'איז מפנה א מענטש לאמיר זאגן מען נעמט אים קיין ארץ ישראל איינע פון די reasons פארוואס מען מעג מפנה זיין ווארט מען אפאר חדשים to make sure אז ס'איז fully fully decomposed ס'איז נישט געבליבן גארנישט קיין פלייש ס'זאל נישט זיין קיין בזיון ס'זאל זיין אינגאנצן צעגאנגען. נאר רש"י ברענגט א שאלה ווען איינער שטארבט אין יום טוב פסק'נט מען מ'הייבט אן די שבעה גלייך נאך יום טוב right? מ'הייבט אן נאך יום טוב לכאורה פארוואס זאל מען נישט זאגן כיוון דאידחי אידחי? אויב מען זאגט גייסט מיט א יסוד אז כיוון דאידחי אידחי פארוואס זאל מען נישט זאגן מען האט אפגעשטופט די שבעה, מען האט אפגעשטופט די אבילות, it's done, it's suspended completely. זאגט רש"י טאקע, I'm sorry? So רש"י זאגט קלאר אז ס'הייבט זיך יא אן, ס'הייסט נאך אלע די זאכן שבצנעה טוט מען אפילו אין יום טוב, למשל איך ווייס לערנען זאכן וואס מען וואס רעגולער זאכן לאזט מען נישט לערנען, לערנט מען נישט, זאכן שבצנעה וואס מען רופט דברים שבין איש לאשתו טוט מען אויך נישט, ס'איז דא פארשידענע זאכן וואס מען טוט נישט during אפילו אין יום טוב ממילא האט זיך די אבילות יא אנגעהויבן ס'איז נישט completely כיוון דאידחי אידחי. האסטו א similar שאלה וואס די פוסקים ברענגען, א בחור וואס ווערט בר מצוה אין די שבעה, א קטן האט נישט קיין שום דין פון אבילות, so היות ס'איז שוין געווארן suspended somewhat דארף ער זיצן שבעה צו נישט? so די מחבר זאגט אז ניין מ'דארף נישט זיצן שבעה, די מחבר שולחן ערוך זאגט ניין מ'דארף נישט זיצן שבעה, און די טז ברענגט די מקור פון די גמרא כיוון דאידחי אידחי, once it was suspended it's suspended, ער דארף נישט זיצן שבעה. נישט די זיצן אויף א בענקל, ס'איז אלע די דיני אבילות, די דיני אנינות, יא. ציילט די גמרא א אינטערעסאנטע זאך, קברי דרב, די קבר פון רב הוו שקלי מיניה עפרא, האבן מענטשן געפונען עפעס א סגולה, מען האט גענומען זאמד פון די קבר, לאשתו בת יומא, די first day of infection האט מען גענומען זאמד פון דארטן, כ'ווייס נישט צו מען האט עס געגעסן, צו געטרינקען, צו אריינגעלייגט אין די אויערן, עפעס האט מען געטון דערמיט, און מען איז געווארן אויסגעהיילט. אתו ואמרו ליה לשמואל, האט מען געזאגט פאר שמואל, עי דאס איז א בזיון המת, לכאורה וואלט מען עס נישט געמעגט טון, ווייל אלע זאכן וואס באלאנגען פאר די מת, די תכריכים, anything וואס האט צו טון מיט די מת איז אסור בהנאה, אמר להו האט ער געזאגט יאות עבדין it's not a problem ווייל קרקע עולם היא, די קרקע, די ground, ס'איז ערד, דאס באלאנגט פאר די וועלט, און וקרקע עולם אינה נאסרת ס'ווערט נישט אסור אלץ משמשי המת. ער ברענגט א מקור דערצו, דכתיב וואס שטייט אין פסוק ויאשיהו המלך ויוצא את האשרה, רחמנא לצלן זיי האבן געפלאנט א אשרה אין די בית המקדש, האט ער ארויסגענומען די בוים וישרוף אותה מען האט עס פארברענט, וישלך את עפרה האט גענומען די זאמד און עס אויסגעשפרייט על קבר בני העם אויף די קבר פון די מענטשן וואס האבן געדינט עבודה זרה. נאר היות די תורה שרייבט די פסוקים שרייבן דארט נאנט אז מען האט גענומען די עפר האשרה וואס איז א זאך וואס איז אסור בהנאה וועגן עבודה זרה, און מען האט עס געלייגט צו די קבר פון די מענטשן וואס האבן געדינט, מקיש קבר בני העם לעבודת כוכבים, מה עבודת כוכבים במחובר, אזוי ווי עבודה זרה, ווען ס'איז connected צו קרקע naturally, לא מיתסרא ווערט עס נישט אסור פון דעם וואס מען דינט, וויאזוי ווייס איך דאס ווייל דכתיב שטייט אין פסוק אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים אשר אתם יורשים אותם את אלהיהם על ההרים הרמים איז משמע על ההרים אלהיהם די עבודה זרה האט מען געשטעלט דארטן אויף די בערג דאס איז אסור אבער ולא ההרים אלהיהם טאמער מען decide צו דינען א בארג גייט עס נישט ווערן אסור בהנאה anything that's connected naturally פון ששת ימי בראשית איז נישט קיין פראבלעם אויב אזוי הכא נמי לגבי א קבר אדער any אנדערע תשמישי המת במחובר ווען ס'איז naturally connected צו די ground לא מיתסרא ווערט עס נישט אסור וועגן משמשי המת. מיינסט ווען איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, החוצב קבר לאביו, איינער גראבט א קבר פאר זיין טאטע, והלך און ער איז געגאנגען, וקברו במקום אחר, למעשה האט אים געלייגט אין א צווייטע plot. הרי זה לא יקבר בו עולמית זאל מען נישט נוצן דער זון זאל נישט נוצן דער plot פאר nothing, די reason פארוואס ס'איז אסור ווייל מ'טאר נישט נהנה זיין פון תשמישי המת און איינמאל מ'האט קובע געווען דער קבר פאר דער טאטע איז עס אסור, טאר מען עס נישט נוצן, זעהן מיר לכאורה פון דער ברייתא אז די איסור הנאה פון די תשמישי המת איז אפילו אויף קרקע עולם, מ'רעדט דאך וועגן ערד, א קבר וואס איז אין די ערד, זעהן מיר אז ס'איז יא אסור. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן בקבר בנין, אזוי ווי מ'טרייט היינט צוריק איינצופירן דארט אין הר המנוחות layers אין caves, מ'גראבט לעכער אזעלכע shelves אין די שטיינער, ממילא איינמאל ס'איז שוין דא דארטן א מת אפילו ס'איז connected איז עס שוין officially א בית החיים, ממילא איז עס א פראבלעם. שמואל רעדט וועגן רעגולער natural ערד, א קבר אין די ground, that's not a problem. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א צווייטע ברייתא, קבר חדש, א נייע קבר, מ'האט נאך קיינמאל נישט באגראבן דארטן קיינעם, איז מותר בהנאה מעג מען דארטן הנאה האבן, טאמער זוכסטו א בעט וואו צו שלאפן פאר די נאכט, קענסט דיך אריינלייגן. אבער הטיל בו נפל, וואס? א foxhole, יא, הטיל בו נפל האט אריינגעלייגט אפילו א נפל, ס'איז די lowest level פון א מת, אסור בהנאה טאר מען שוין מער נישט הנאה האבן, זעהן מיר קלאר אין די ברייתא, די איסור הנאה פון תשמישי המת איז אפילו אויף קרקע, אפילו פון קרקע, זאגט די גמרא הכא נמי בקבר בנין, ממילא האט עס דין אזוי ווי תלוש, מ'נעמט שטיינער מ'האט עס געבויט, that's א פראבלעם איז אסור. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא, נמצא אתה אומר, קומט אויס שלש קברות הן, ס'איז דא דריי levels ביי דיני קברים, קבר הנמצא, מ'טרעפט א פעלד, איינער האט דארטן אריינגעסניקט א מת, אריינגעפאקט א מת, מ'האט געטראפן דארטן א מת, די owner פון די פעלד ווייסט נישט ווער עס איז, ווער עס האט אים געלייגט, גארנישט. אדער קבר הידוע, א קבר וואס מען ווייסט דער בעל הבית האט געלאזט דארטן באגראבן די מת, קבר המזיק את הרבים, א קבר וואס איז אינמיטן א highway, מענטשן פארן אדורך, מען ווערט טמא, that's a problem. ס'דא א airport אין אמעריקע, איך געדענק נישט אין וועלכע state, מען קען עס נאכקוקן, ס'דא אפיציעל צוויי קברים, ס'דא אזא שטיקל metal וואס באדעקט עס צו, ס'איז אינמיטן א runway, ער קען wave ן צו די I guess wave ן, I know, whatever, but ס'איז מענטשן, א כהן וואס פארט אדורך טאמער ס'וואלט געווען א איד וואלט ער מטמא געווארן, איז די הלכה אזוי, קבר הנמצא מותר לפנותו, היות מ'האט אים דארטן באגראבן בגזילה, that's a problem, ער האט נישט קונה געווען זיין פלאץ, קענסט אים ארויסרוקן פון דארטן, פינוי, איינמאל האסט אים ארויסגענומען, היות ס'איז געווען בגזילה, מקומו טהור, די ערד האט נישט קיין דין קבר, מ'האט גארנישט גוזר געווען, דו קענסט נישט נעמען יענעמ'ס שטיקל property און באגראבן דארטן ס'זאל ווערן אסור, און מותר בהנאה, מ'מעג טון וואס מ'וויל דארטן. קבר הידוע האסט געגעבן רשות אסור לפנות איז טארסט אים נישט ארויסנעמען ס'איז ביזי א mess, פינוי האסט אים ארויסגענומען, באיסור, מקומו טמא בלייבט די פלאץ אסור אלס א גזירת חכמים, מדין תורה וואלט עס געווען מותר, די חכמים האבן נישט געוואלט מען זאל רוקן דארטן טויטע עס זאל זיין א moving company פון רוקן טויטע אזוי רעכטס און לינקס, די פלאץ ווערט אסור, ואסור בהנאה. קבר המזיק את הרבים, א קבר וואס מענטשן ווערן טמא דארטן, מותר לפנותו מעג מען אוועקרוקן ווייל עס איז א נזק ס'לייק א pothole אינמיטן א highway, פינוי, איינמאל מ'האט עס ארויסגערוקט מקומו טהור איז עס טהור, ואסור בהנאה איז נאך אלץ אסור בהנאה אלץ א איסור דאורייתא, און חזל קענען נישט מפקיע זיין די איסור עד כאן הברייתא. זעסטו פון די ברייתא אז בדרך כלל טאר מען נישט הנאה האבן פון א קרקע אליינס, שמואל האט געזאגט אז א קרקע וועט נישט ווערן אסור, זאגט די גמרא הכא נמי בקבר בנין, מ'רעדט דא וועגן א קבר בנין וואס איז disconnected, separated, און ממילא פאר דעם איז עס אסור, אבער שמואל רעדט וועגן א קבר פון א לאך, א natural ground, that's not a problem. פרעגט די גמרא וקבר הנמצא מותר לפנותו, א קבר וואס מען האט געטראפן מעג מען מפנה זיין? א קבר וואס מען טרעפט אין זיין פעלד, דו ווייסט ס'איז דארט דא א מת, אן רשות מעגסט עס מפנה זיין? דילמא מת מצוה הוא, קען זיין ס'איז א מת מצוה און מת מצוה קונה מקומו, א מת מצוה איז קונה די פלאץ ווי דו טרעפסט אים, דארט איז זיין פלאץ און מען קען אים מוז אים דארטן באגראבן. חזל האבן מורא געהאט אז טאמער וועט א מת מצוה דארפן גיין צו official בית החיים, עט זיין א פראבלעם, א מענטש וועט נישט וועלן שלעפן צוויי מייל א טויטע מענטש. אבער ניין, ער איז קונה די פלאץ ווי דו טרעפסט אים און דו דארפסט אים דארטן באגראבן. אויב אזוי וויאזוי קענסטו אים זאגן אז ס'איז גזילה מעגסט אים ארויסרוקן? קען זיין די מענטש וואס ליגט דארטן איז א מת מצוה. זאגט די גמרא שאני מת מצוה דקלא אית ליה, ווען ס'וואלט געווען א מת מצוה וואלט יעדער איינער געוואוסט דערוועגן, ממילא דארף מען נישט מורא האבן האסט געטראפן דארטן איינעם illegally קענסטו אים מפנה זיין. קורצע ווארט אויף די פרשה, שטייט אין די פרשה התייצבו וראו את ישועת ה' אשר יעשה לכם היום, כי את אשר ראיתם את מצרים את מצרים היום לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם. עס זאל מער נישט זעהן, don't worry, זעהסט זיי יעצט, עס זאל מער נישט זעהן. so דער באבובער רב זכרונו לברכה אין די ספר דברי שלמה איז ער מדייק, וואס איז די לשון התייצבו וראו את ישועת ה'? לכאורה וואלט געדארפט שטיין אין פסוק התייצבו וראו את הישועה, איך ווייס עפעס א פארעווע לשון, וואס איז די ישועת ה'? זאגט ער אז אלע אידן ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, זיי האבן געזעהן די גרויסע ניסים וואס איז געשעהן דארטן, עם כל זאת, איז נאך אלץ געבליבן עפעס א נטיה כלפי די מצריים, מען זאגט זיי האבן געזאגט, אסאך האבן געזאגט נתנה ראש ונשובה מצרימה, זיי האבן געהאט ס'דא א זאך אויף ענגליש ס'הייסט Stockholm syndrome, וואס מען ווערט א מענטש וואס איז אין א hostage, וואס ס'זאל זיין, מען פילט עפעס א נאנטקייט כאילו דער מענטש האט דיך געראטעוועט, א psychological זאך. נאכדעם וואס מען האט געוואוינט דארטן 210 יאר, זענען טייל נשפע געווארן, זיי האבן געפילט א connection. ווייל ביי די נס פון קריעת ים סוף איז געווען אזא מין התגלות אלוקית, אז אפילו שפחה ראתה ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל הנביא, right? אזא מין אפנקייט, אזא מין לעכטיגקייט, ס'איז פארלוירן געווארן אלע נטיות וואס די מצריים האבן געהאט כלפי די מצריים, עס איז געבליבן נאר ישועת השם. זאגט ער, דאס איז פשט אין פסוק, התייצבו וראו ישועת השם, די עקסטרע ווארט, ס'איז געווען אינגאנצן ריין, די ישועה וואס איז נאר געווען פון די אייבערשטער, נישטא קיין שום תנועה כלפי די מצריים. פארוואס? כי אשר ראיתם מצריים, ווייל וואס עטס זעטס מיינט נישט זען, נאר וואס עטס געפעלט, ס'געפעלט ענק די מצריים, לא תוסיפון לראותם עוד עד עולם, גייט מען מער נישט זען, ס'איז אינגאנצן געווען כלפי שמיא, אינגאנצן ריין אן קיין שום פניות, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening and sorry for the long שיעור.